ena mpakana pano samadziwa kuti angapange bwanji lock Facebook profile. Ndiye video yathu ya lero tionesana mmene tingapangire. Ndiye musataya nthawi tiye tiyambe. Koma sitinapange follow tiye tipange follow. Ndiye choyamba timapanga apa pakona apa. Kenako timayipanga click profile yathuyo. Tikatero timapita apa pali matori atatupa tipanga click. Tikapanga click pamenepo tisesereka tipita apa alemba kuti lock profile tipanga click pamenepa. Tikatero tizapangaso apa alemba kuti lock your profile. Apa yalemba kuti you lock your profile, only your friends can see the photos, posts and stories on your profile. Tipanga okay. Nde inuyo mukaloka Facebook profile yanuyo chimene chimachitika nchokuti profile picture maposti yanu amaona ndi anzanu okhaokha. Munthu wokuti so friend wanu saona zimenezozo. Nde tiye tikuiona ku account ina mene ingaonekere. Tingoyipanga search. Nde tipanga click. Mene mukuonera apa pamu ndi mene itizionekera. Tikapanga click kuti tione profile picture imakana. Nde umune mene imaonekera. Kaya ni maposti, kaya ni ma stories chani chilichonse sichionesa. Kaya ni ma photos sionesa. Nde video imene nakonza ndi imeneyo. Nde tiye tionanenso ku video ina. Ngati tili ndi funso tiye tifunse popanga comment.